Tiprasa, chwngle Tiprasa, hey! Tiprasa, chwngle Tiprasa, yapiri thansa khe himsidi, yapiri thansa khe himsidi, iyang uyang tai ta wansukdi, jotono phaibai sidi, BJP ni banano romdi, jotono phaibai sidi. Oh, BJP ni banano romdi. Tiprasa, chwngle Tiprasa, Tiprasa, chwngle Tiprasa. Yapiri thansa khe himsidi, yapiri thansa khe himsidi. Iyang uyang tai ta wansukdi, jotono phaibai sidi. O jadu BJP ni banano romdi. O kiching song phaibai sidi, o mare song phaibai sidi. O kiching song phaibai sidi, o mare song phaibai sidi. Khorogo ri nwng sor sidi, khajuo khum nwng ber sidi. BJP bai gwdal sidi, o jadu sorkar swnam sidi. BJP bai gwdal sidi, o jadu sorkar swnam. Lamsogo haino hai Swrangchati TV channel no norok logi tongo ang Sushila, chwng haino hai phai sokbaikha Takarjola mondolo. Tini Takarjola mondol bai luajijak kaisa kotorma bike rally wngkha. Chwng oro nugwi mankha, tai rally bo chini mangpili ni bisingo phaikha. Sungmung belai kheno kotor. Wng tong jorao jotono norok nugwi tongo, norok sai mano chini mangpili ni bisingtwi bo norok sai mano je wng tong jorao dophano twiwi kok salaimani, dophano sabo banchi rinai, dophano sabo mwthangnai, omo hai kokrok kwbangma sai tongo, kwbangma regional party eba ruling party rok bo sawi tongo, chwng si dophano bachi rinai, chwng si dophano bachi rinai. Actually, dophano sabo bachi rinai belai kheno sungmung kotor, chwng tini bo khwnai mano je chwng dophano banchi rinai. BJP ni haisingtwi bo chwng khwnai mano, Tipra Motha program o thangkha hwnkhe bo chwng Tipra Mothani adong song rogo chwng nugwi mano chwng dophano banchi rinai. Actually, dophano banchi rinai sabo? Eba ki dophano twiwi ki thwngwi tongjago politics? Belai kheno sungmung kotor, chwng yang kok salainai, a kok saya karwi, norok chini mangpili ni bisingo naimanano tini je borok rally khaimani. Takarjola mondol bai luajijak je BJP rok kaisa rally khaimani Yubo Morcha rok, chwng borokni thani khwnai manai, borokni naharmung tamo. Mangpili channel koinai ang yang khlainani bagwi. To takhuk nini sinimung khai? Hambai. Chini joto electronic media tei social media channel. Ani mung khe Nirmal Debbarma, BJP Sepahijala North District Secretary, ar oroni kwcham mondol. Norokni je tini je Takarjola mondol bai luajijak je bike rally tongmani, norokni naharmung tamo tong bwskango? Tabuk to jehetu Lok Sabha election phai tongo. Actually, chini Takarjala Bidhan Sabha bo tini BJYM ni bwkhak twi khlainai ba Takarjala Mondol Juba Morcha ni bwkhak twi khlainai kaisa rally songjak kha. Mo bwskangni chini yakni kormosuchi no bastobayon khainai eba khe ba successful khainani bagwi no chwng tini mo songjak kha. Ar norok sai mano chini Takarjala Bidhan Sabha bo dirghodin romwi nai chwng omo hai khe program khaiyani karone chini Takarjala Bidhan Sabha o BJP hoito baksa baksa ba chini local ni jara opposition leader tongnai rok, borok chwngno BJP o jaga kom chwngmang majority, chwngno o jaga bo majority hinwi chwngno bar bar sai tongo ba public no sanani bagwi borok chesta khai. Sabo sa? Chini bortoman o jagani chini 12 Takarjala nongni bortoman MLA borok gwnang Biswajit Koloi babu bo bar bar sanani bagwi chesta khaio. O Takarjala Bidhan Sabha bo, bo 60ta Bidhan Sabha ni bisingo joto slai vote kwbang bai to abo situation onyo rokom tongmani, jatini mungwi dophani mungwi borok vote nakha. Abo chini jara BJP o tongnai rok bo borokno bongni kokthai bai bubagra tongo hwnwi nai borokno vote ri rohorkha jorao. Kintu tabuk haino hai public borokno borokni jati dopha hwnwi nai je kok salai tongmani obo mwkhang phirogwi nai tepsa haino hai Bharatiya Janata Party jotono kiphil phai tini norok nukha jotono. Mane, actually je Takarjala assembly o je Biswajit Koloi tongmani, bini samung humung rokno naisikjakya ba naikoljakya ba public rok je supporter rok naithokjakliya chajakliya wngwi norok oro kiphil phaio. Abo haino hwnwi mano chwng, tamoni bagwi hwnmani, jati dopha jati hwnwi nai, mane ha jati dopha hwnwi nai chwngno onek somoyo kok sawi nai chwngno phemloknani bagwi nai chwngno logi logi line rok lok rwnani bagwi nai chwngno onek somoyo chwngno bibhirantomulok kok sawi nai chwng nugo sai mano thangnai lai thangnai jora rogo somoi rogo chwng sai mankha sikha jotono. Ar bongni je naisikmung, bongni je sanmung abo jotono chini Bharatiya Janata Party, Narendra Modi ji bini sorkar bini aro thangwino pai thango je bongni uansukmung tei bongni je demand tongmani abo. Ar joto je chwng tabuk mannani chwng je sanlai tongmani obo jotono chini kendra sorkar ni thani ono ma sanlaio chwng. Chini kendra sorkar chwng jodi chini Narendra Modi ji ni je netritwo je sorkar choli tongo borok khangkha khe se chwng mani. Belai kheno hambai takhuk bai kok sai chwng haino hai yango tei kaisa Yuba Morcha ni secretary sanai yang bai, takhuk nono bo lamsogo chini Swrangchati TV channel o, norok to kwbangma no kok saka je norok hwnkha khai Takarjola Bidhan Sabha no norokni BJP yago tongna muchungo. Hwnkha khai obono norok to tini bike rally suru khaikha. Bike rally no karwi norokni je activity state, oro norok phaising je public support abo tei tamo tamo phan tong, tamo tamo proman tong. Hambai, belai khe. Chwng je chini Bharatiya Janata Party, je chini central hai khe bo state ni je kormosuchi hai khe bo je babwi, je babe chini je Tiprasa rokni bagwi naijagwi tongo. Sudu chini Tiprasa ni bagwi simi ya, joto hani bwsani bagwi nai chinta dhara khai tongo. Bibhinno scheme nini nok theke suru khainai hai khe bo nini joto gas tes bwrwi rokni je noganti wngthung, je kunu mamui songjaknai wngthung, joto mairum magana ration free rwi tongo, joto sorkarni je sujog subida rwi tongo. Hwnkhe bata je agini bura bata rwi tongo, o agi 1000 tongmani tabuk 2000 khai talangjagwi tongo. Tai chini rajya sorkarni netri khe tei waisa haino hai chini je o je PM Kisan rwjagwi tongo chini je krisi khainai hai khe bo samung tangwi hukbar khai chanai rokni bagwi amo thanai je age o 6000 khai rwjak, bono bo haino hai bariwi tabuk bwswkni bosorni theke 8000 khainai rwnani twlangwi tongo. Mo hai kheno chwng naio chini je Tiprasa hai khe bukung bara chinta khai chwng jotono, tamni hwnkhe chini je BJP sorkar hai khe Narendra Modi sorkar hai khe Doctor Manik Sahani bini je netritwe je babe chini hamkrai rwjagwi tongo, boni bagwino chwng asao hai khe bo chwng bisas khaio, chwng je samung khai tongo jotoni je chuknani bagwino jotoni je chukya jaga chuknani bagwi chini je sorkar rok khaijagwi tongo samung, omo haini bagwino chwng je chini netritwo chini je mul montro je hwnjak tongo sabka sath sabka bikas, abono jotono kwrwi gwnang Modi ji hai khe bo Doctor Manik Sahani netritwe chinta dhara khaijak tongo. Belai kheno hambai, khwnai mankha norok, o jaga naharmung hwnkha khai tabuk Takarjola pura assembly no borokni thani kwrwi. Tamo khe hwnwi Tipra Motha opposition party rok obo hwnkha khe, o Takarjola assembly no borokni yago mochomjak, oroni MLA hwnkhe borom gwnang Biswajit Koloi. Biswajit Koloi no yasi surkha tai kok silchakha borok, norok nugwi no manano chini mangpili o, tamni bagwi hindi Tipra Motha party ni wngwi MLA wngwi achukmani yagulo bo mungsa samung khaijakya eba mungsa sujug subida rijakya public rokno, sadharon borok rokno phemlogwi thokiwi Biswajit Koloi MLA vote sanwi tlangwi pass wngwi tabuk ni raikhe thanga achukjak. Omo haino borokni samung haiya diba, norok omo haino sakra ble. Hwnkhe thaisingo norokni slogan o bo chwng khnakha, Tipra Motha party rok jara MLA wngkha, MDC wngkha, EM wngkha, CM wngkha, tamo khlaikha gari kotor kotor paiwi town sohoro nok tangwi tongwi. Omo haino bongni kok silchamung eba bongni mokolo nukjago. Omo haino sakha borok bo, hwnkhe norok borokni slogan rogo bo nukmanano, chini mangpili rogo bo nukmanano. Abo chwng saya, abo yang borok sao, BJP party sao. Sabo kubui, sabo tatal. Bwskango to norok Lok Sabha election phaino tongo, nugwino tongo, saboni phan kwbang, sabo dophano bachirinai norok nugwi manano, lukurok norokno sadi, manjui tongdi Swrangchati TV channel bai, hambai. Kok salaiano takhuk bai. Takhuk, norokno to Yuba Morcha mane to sikla, norokni obo to sikla phan hwnjago. Tabuk chini tini je nukmani to sikla rok norok rally khlaikha. Hwnkhe actually thaisingo chini takhuk sai thangmani je phemlokjagwi tlango. Jar karone norok o assembly no manliya, o Bidhan Sabha no norokni yago tongmaliya, o seat no norok ma yakarkha. Jar karone tabuk opposition Tipra Motha achukjak. Wngkha khai norok jehetu kaisa seat achukjak, kaisa assembly o MLA tongo. Hwnkhe norok tabuk kaisa phirogwi norok made mano je borokno mechenwi. Hambai, Swrangchati channel no. Je thangnai je 2023 ni je election no phirogwi no chwng tini haini hai 2024 ni Lok Sabha phaiphikha. Abono je thangnai ni election no je motabek naino chwng tini Takarjala Mondol bike rally Jubo Morcha ni bwkhaktwi khlaijak tongo. Je thangnai 2023 o chini Tipra Motha ni oro candidate bo kwbangma pass wngkha. Abono chwng 2024 ni Lok Sabha election o chwng abono jobab rwnani bagwino chwng tini Takarjala Mondol bike rally ni madhyome chwng tini khlaijakha. Pura oro kebo tai mondol ni phaiya, sudu Takarjala Bidhan Sabha ni borok simi. Aboni bagwino chwng o je 2023 no je kwbang vote bai je pass wngmani, abono chwng palta rwnani bagwino chwng tini BJP Jubo Morcha ni wngwi nai tini Takarjala Mondol bike rally khlaijagwi tongo. Bike rally bai phunugwi to keboni achukthai kebo sek maya. Aboni bisingo norokni thani tei bahai bahai lama tong, je bahai bahai proof je mechennani eba teisa phirogwi norok mannani o thai. Aboni bagwino chwng norok puila bo saka je ani chwng kok sanai rok. Aboni bagwino chwng oroni birodhi no chwng mechenani chini BJP ni ancholik dol no mechenani BJP national or Takarjala seat khlainani bagwino chwng tabuk 2024 ni February 8 tarikh o kaisa state president ebong state Jubo Morcha president bo phai tongo, joto aro joining program wngnai, joining program ni bisingo joto ancholik dol chikon chikon tongnai joto BJP o phai tongo. Aboni bagwino 2024 ni Lok Sabha election no chwng kwplai khlainani BJP ni wngwi nai chwng tini ni simi Jubo Morcha bike rally ni simi ongkhorkha. Hambai. Belai kheno hambai, chwng yango tei khoroksa takhuk bai kok sawano. Chini joto area ni joto je chini bukung bara joto no chinta khaidi, hai khe uansukdi, chwng bibhinno ancholik dol bai chwng tei thokok bana nangliya, jatini dophani mung mung rwnai. Haini bagwi no chwng jotono kha phunjwi jotono phaidi, chwng mwthangjakna nanglai ma thanai, aboni bagwi no chwng jotono phaibaidi, thansa khe chwng himlainai, chini je Tripura sarni, chini ADC area no chwng development khainani bagwi chwng phai tongnai. Aboni bagwi no jotoni phan nango, jotoni sohojogita nango, aboni bagwi no jotono pal baksa chwng himwi chini je bosongni je Lok Sabha vote, hai khe chini central Delhi o chini haini hai kendro netritwo, chini oro MP vote, chini o Lok Sabha vote o chwng Narendra Modi ji no, poto phone chini o chwng vote riwi nai chwng upohar rwi nai chwng, haini hai chini kendro chwng sorkar tubunai, aboni bagwi no jotono no ang khabai kubai khulumjao tini, tini je oro phaimanjak phaijak belai khe hambai, tai chini 8 tarikh o bises khai program tongo nangkukmani, a program o bo haini hai chwng mo akheno chini sikla dol thangwi nai, protect o DC hai kebo, chini Takarjala Bidhan Sabha o 52 ta booth tongo, o 52 ta booth ni joto netritwo hai kebo karjokorta, tei onyo dol ni borok kha phurjak je phaina muchungnai borok rok, a dino phai chwngbai baksa phainai, chwngbai phai jogdan chuba khai mano. Aboni bagwi tini chini oro belai khe hambai rw, chini Takarjala Bidhan Sabha o tini phai manjak phaikha chini Sipaijala district road ni chini secretary, hai kebo Jampuijala sub division under ni boarding house ni chairman, chini sir Nirmal, bono belai khe hambai chwngbai tini phai panda phai sa chwngno jora mani bagwi, teibo hambai rw chini Takarjala mondol ni chini bibhinno morcha, Mohila Morcha, Jonojati Morcha, hai khe Kishor Morcha, joto chwngbai pal baksa phainai, chini je sikla bodol ni je panda o chuba churi je ta ya program koi phaimani bagwi belai khe hambai ma rw. Tei tini ni panda. Tini bike rally khaijakmani, bo jaga ni simi khalainai tabuk porjonto bo jaga thaio paima kalaikha. Tai biyang biyang gurikha. Acha. Tini 12 Takarjala mondol BJYM ni bwkhak twi khlainai bike rally songchajakha chini Rajkumar Sardar Para, ebo khe ba chwng abono Commando Club hinwi sinio, ba Mongolbar Bazar, Khumulwng Park ni asepase. Aroni theke chwng start khlainai, Khumulwng Dukmali Bazar no chwng cover khlainai, chini Belbari twi khai, chini Khumtiya, Somar Bazar, Jampuijala Bazar, Kendraisora, Takarjala, chini Ratanpur khlainai tabuk o jaga paithak, chini Lamahati bazar o chwng tabuk o bachai kok sai. Tini je bike rally o koita bike rok wngkha na? Tini chini bike je load khlaimani mutabik wngkha hwnkhe to prai ano sotik detail phaiya kho, hai phano 200 ni above wngkha ani hisabo. Hwnkhe norok nugwi mano borok jebabe tini khaphurwi chini BJP bike rally o nongkhorkha. Tini o pandao, tini o pandao sabo sabo phai narwk wngwi manjak phaikha? Tini o pandao phai manjak phainai Takarjala mondolni wngwi nai joto netritwo rok tongo, mondol sobhapoti tongmani, bo hoito Agartala thang paikha na. Juba Morcha ni netritwo tini o panda chengjakmani, tai ang nije tongo, Sibaja district ni secretary. Hwnkhe joto netritwo rok tini o jaga khopjak, eko tamni Mahila Morcha ni president jwk tongo, Kisan Morcha ni tongo, Jonojati ni tongo, joto no tongo. Bwskangni salo bobo hai khe, bwskangni salo bobo hai yapri rok sejaknai? Bwskango yapri sejaknai hwnkha hwnkhe to chwng obo clear sanai. Chini Takarjala Bidhan Sabha o chini BJYM orthat Juba Morcha ni netritwo o tabuk chini party ni wngwi nai joto kormosuchi tabuk tei kunu gap khlaijak glak. Joto songothonni joto samung tabuk khaijagwi thangnai. Kunu jagao jate kunu gap wngwi tongkha ba kebo sikiri sakara jodi wngwi tongkha hwnkhe abo Juba Morcha tamo khainai tamo khaiya Juba Morcha abo jobab. Belai khe hambai sir.